Ester yitso 3, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Haman to Yudafoi lɛ ehe yitsofɔŋ. Saji nɛɛ asɛɛ lɛ maŋtsɛ Ahashwerosh wo nuu ko ni atsɛɔ lɛ Haman lɛ maŋsɔɔlɔ nukpa ni fe fɛɛ. Haman nɛɛ tsɛ gbɛi ji Hamedata, ni ejɛ Agag seshimli. Maŋtsɛ Ahashwerosh fã akɛ etsuji fɛɛ ni yɔɔ esɔɔmɔ mli lɛ akpala shi ni amɛkoto Haman be fɛɛ be. Tsuji lɛ fɛɛ fee nakai, ja Mordekai pɛ ni kotooo Haman. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Ahashwerosh tsuji krokomɛi lɛ bi Mordekai akɛ, Mɛɛba otɔ̃ɔ maŋtsɛ kita lɛ? Beni tsuji lɛ kɛ Mordekai ewie gbii abɔ, shi fɛɛ lɛ Mordekai ekpɛlɛɛɛ akɛ eeekoto Haman lɛ, Mordekai kɛɛ tsuji lɛ akɛ Yudanyo ji lɛ, ni no hewɔ lɛ enyɛŋ ekoto Haman. Tsuji lɛ yabɔ Haman amaniɛ koni amɛkwɛ kɛji Haman baakpɛlɛ nɔ eha Mordekai lo. Ni beni Haman na akɛ Mordekai kpalaaa shi haaa lɛ, ni ekotooo lɛ lɛ, Haman mli fu naakpa. Akɛni akɛɛ Haman akɛ Yudanyo ji Mordekai hu hewɔ lɛ, Haman to eyiŋ akɛ ekpataŋ Mordekai kome kɛkɛ hiɛ, shi moŋ ekɛ Mordekai he nu baaju Yudafoi fɛɛ ni yɔɔ maŋtsɛ Ahashwerosh maŋtsɛyeli shikpɔji lɛ fɛɛ anɔ lɛ ahe. Maŋtsɛ Ahashwerosh maŋtsɛyeli afi ni ji 12 lɛ nɔ, klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ ni atsɛɔ lɛ Nisan lɛ nɔ lɛ, Haman ha abɔi oshiki ni ji puu fɔŋ daa gbi kɛtao gbi ni hi ha eyiŋtoo lɛ he nitsumɔ. Afɔ oshiki nɛɛ aahu kɛyashi nyɔɔŋ ni ji 12, ni ji Adar nyɔɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Haman kɛɛ maŋtsɛ Ahashwerosh akɛ, Nii, gbɔmɛi komɛi egbɛ eshwã omaŋtsɛyeli shikpɔji kɛ kpokpai fɛɛ anɔ, ni amɛ lɛ esoro amɛkusum kwraa yɛ maŋbii krokomɛi lɛ anɔ he, ni amɛyeee maŋtsɛ mlai lɛ anɔ hu. Enɛ lɛ esaaa akɛ Nii aŋmɛ amɛ gbɛ nakai. Kɛji esa maŋtsɛ hiɛ lɛ, no lɛ Nii awo akpɔ akɛ agbe amɛ. Kɛji maŋtsɛ kpɛlɛ nɔ nakai lɛ, no lɛ miiwo shi akɛ maha jwiɛtɛi ni tsiimɔ ji talentai 10,000 koni akɛwo maŋ futuro lɛ mli koni akɛtsu maŋ lɛ he nii. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ jie ewolo naasɔomɔ waoga ni ewo lɛ yɛ enine, ni ekɛha Hamedata bi Haman ni ji Yudafoi lɛ ahenyɛlɔ lɛ. Maŋtsɛ Ahashwerosh kɛɛ Haman akɛ, Gbɔmɛi lɛ diɛŋtsɛ ni jio, shika ni amɛyɔɔ lɛ ni jio, mikɛ fɛɛ ewo odɛŋ. Feemɔ amɛ bɔ ni osusuɔ akɛ esa. No hewɔ lɛ, afi lɛ nɔ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 13 lɛ nɔ lɛ, Haman kpee maŋtsɛ lɛ woloŋmalɔi lɛ fɛɛ ni amɛnaa bakpe shi. Amɛŋma wolo lɛ bɔ pɛpɛɛpɛ ni Haman fã amɛ akɛ amɛŋma lɛ, koni akɛyaha amraloi lɛ kɛ lumɛi ni kwɛɔ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ kɛ maŋ fɛɛ maŋ mli onukpa fɛɛ onukpa hu. Shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ lɛ aŋma ewolo lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ eniŋmaa mli, ni maŋ fɛɛ maŋ lɛ aŋma ewolo lɛ yɛ ewiemɔ mli. Aŋmala woji lɛ yɛ maŋtsɛ Ahashwerosh gbɛi mli, ni akɛ ewolo naasɔomɔ waoga lɛ sɔo naa. Kɛkɛ ni akɛ woji lɛ tsu bɔfoi kɛtee maŋtsɛ lɛ shishi shikpɔji lɛ fɛɛ anɔ. Wiemɔ ni yɔɔ woji lɛ amli ji akɛ, gbi kome jenamɔ, ni ji nyɔɔŋ ni ji 12, ni ji Adar nyɔɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 13 lɛ nɔ lɛ, aplenee Yudafoi ni yɔɔ he fɛɛ he, oblahii jio, hiimeji jio, gbekɛbii jio, yei jio, agbe mɔ fɛɛ mɔ ni akɛbule amɛshishi, ni asaŋ aha nibii ni amɛyɔɔ. Wolo lɛ fã hu akɛ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ lɛ, ashiɛ akpɔ nɛɛ koni maji fɛɛ ana ale, koni asaa he ato gbi ni ato lɛ. Bɔfoi lɛ kɛ woji lɛ shi kɛfoi yɛ maŋtsɛ lɛ famɔ naa kɛtee shikpɔji lɛ anɔ. Ashiɛ akpɔ lɛ yɛ Susa ni ji maŋtsɛ maŋ lɛ mli hu. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Ahashwerosh kɛ Haman ho tara shi ni amɛnu dãa. Be mli ni akpɔ lɛ eha Susa maŋ lɛ fɛɛ ejijaa lɛ. Haleluya. Ester yitso 4. Kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Mɔdekai bi Ester dɛŋ yelikɛbuamɔ. Beni Mɔdekai na le nibii fɛɛ ni afee lɛ, ekɛ awerɛho gbala ehe atadei lɛ, ni eku kpekpe ebu. Asaŋ eloo lamulu ewo eyiteŋ. Kɛkɛ ni eje kpo kɛbote maŋ lɛ mli kɛya afo gegeege. Etee eyawa maŋtsɛ we lɛ agbo lɛ naa, ejaakɛ mɔ ko mɔ ko bɛ hegbɛ akɛ ebuɔ kpekpe kɛboteɔ maŋtsɛ agbo lɛ mli. Shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ he ni maŋtsɛ lɛ kita kɛ akpɔ lɛ yashɛ lɛ, ŋkɔmɔyeli kpeteŋkpele bagbee shi yɛ jɛi Yudafoi lɛ ateŋ. Amɛhi ŋmaa, amɛye ŋkɔmɔ, amɛwo yara, amɛfo, ni mɛi babaoo kɔlɔ kpekpe amɛbu, ni amɛho amɛkamɔ lamulu mli. Beni Ester ablawai lɛ kɛ epiafoi lɛ bagba lɛ nɔ ni Mɔdekai feɔ lɛ, Ester ye jaramɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Etsu ni akɛ atadei tee yaha Mɔdekai koni ekɛtsake kpekpe lɛ yɛ ehe. Shi Mɔdekai heee atadei lɛ. Kɛkɛ ni Ester tsɛ Hatak, maŋtsɛ lɛ piafoi lɛ ateŋ mɔ kome ko ni ato akɛ esumɔɔ lɛ maŋnyɛ lɛ, ni etsu lɛ Mɔdekai ŋɔɔ koni eyatao nɔ sane ni eba lɛ kɛ nɔ ni kɛba hu. Hatak tee Mɔdekai ŋɔɔ yɛ blohu ni yɔɔ maŋtsɛ agbo lɛ naa lɛ mli. Mɔdekai gba lɛ sane ni eba enɔ lɛ, ni etsɔɔ lɛ shika hu ni Haman ewo shi akɛ ebaana ewo maŋ fotro lɛ mli kɛji ana aplene Yudafoi lɛ. Ekɛ mla ni awo yɛ Susa akɛ akpata Yudafoi lɛ ahiɛ lɛ nɔ wolo ha Hatak akɛ ekɛyatsɔɔ Ester. Asaŋ ekɛɛ lɛ akɛ eya maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ ni eyakpa lɛ fai, ni ewie he eha emaŋbii Yudafoi lɛ. Hatak tee ni eyabɔ Ester nɔ ni Mɔdekai kɛɛ lɛ lɛ. Ester kɛ wiemɔ tsu Hatak koni eyakɛɛ Mɔdekai akɛ, mɔ fɛɛ mɔ, nuu ni jio, yoo ni jio, ni eeeya eyanina maŋtsɛ lɛ yɛ ewe lɛ mli gbɛkpo lɛ nɔ trukaa, be mli ni maŋtsɛ lɛ tsuko kɛ mɔ lɛ gbɛi tuuntu akɛ atsɛ mɔ lɛ aha lɛ lɛ, mla ni ka shi ji akɛ abaagbe mɔ lɛ. Mla ni ka shi ni ale kɛjɛ maŋtsɛ tsuji anɔ aahu kɛyashi maŋbii fɛɛ anɔ ji enɛ. Shi kɛji maŋtsɛ lɛ wo eshika tsi lɛ nɔ etsɔɔ mɔ lɛ hiɛ lɛ, no dani mɔ lɛ yi naa wala. Kɛjɛ gbii 30 sɔŋŋ nɛ lɛ, maŋtsɛ lɛ tsuko koni atsɛ mi aha lɛ. Beni wiemɔ nɛɛ shɛ Mɔdekai dɛŋ lɛ, Mɔdekai hu tsu kɛ hetoo nɛɛ koni akɛyaha Ester. Kaasusu akɛ ni oyɔɔ maŋtsɛwe lɛ mli hewɔ lɛ bo lɛ, ohe baaje Yudafoi fɛɛ asane nɛɛ mli. Ejaakɛ kɛji omua onaa kɛta shi yɛ nɛkɛ be nɛɛ mli tete, yelikɛbuamɔ baajɛ he ko kɛ̃ abaha Yudafoi, ni abaahere amɛyiwala. Shi bo kɛ otsɛwe lɛ hiɛ aaakpata. Namɔ aaale akɛ ekolɛ nɛkɛ be nɛɛ hewɔ ni aha obatsɔ maŋnyɛ nɛɛ lɛ? Ester kɛ hetoo nɛɛ tsu akɛyaha Mɔdekai. Yaa ni oyabua Yudafoi ni yɔɔ Susa maŋ lɛ mli fɛɛ anaa kɛkpe. Nyɛhia ŋmaa, ni nyɛsɔlea nyɛhaa mi. Nyɛkayea nii, ni nyɛkanua nu hu shwane-shwane kɛ nyɔɔŋ-nyɔɔŋ gbii etɛ. Ni mi hu mikɛ miblayei lɛ baahi ŋmaa nakai nɔŋŋ. Enɛ sɛɛ lɛ, mibaya mayana maŋtsɛ lɛ. Tsɛbelɛ mla eŋmɛɛɛ gbɛ nakai. Kɛji miyagbo yɛ no hewɔ po jiŋ efeee nɔ ko. Kɛkɛ ni Mɔdekai yiŋ etee, ni eyafee bɔ ni Ester kɛɛ eyafee lɛ pɛpɛɛpɛ. Hallelujah.